Mar kulot morot fua, bafor kulot zi. Far doriya farai accíl fanit hasuri. Deri gorí lab ki óibo, fúnore Arkani bái. Louwe lalar kanor meçi zar goi re fua. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 1 tarík Muharram, 1446 Hijri, roibar. Islami nuwa bosóror foila din. Ónora añárar Ruáingga zati bái boináin beggúlun moutor torof sófor tezir sáñte foóñsir goi. No dinor hóbor nái, din fúrai zargói de hoói nofarir, mac fúrai zargói de hoói nofarir, bosór fúrai zargói de hoói nofarir. Mokoror goijjá háyatottú din, mac, bosór fúrai zargói de, azabor bútore yián ekkán azab, kessú gorí nofaron, háyat fúrai zoóngoi. Allataala Ruáingga bái boináin beggúlunore asé de háyatore kodor gorí, nek amol goríbolla toufik douk. Amin. Manúic kúcit táke de hoi ekkán cisorore amol goillé. Foila, ziyánor mazé tuáñr kodor nái, tuñí híyanot nozaiyó. Zibáye tuáñre nofúner, íbare tuáñr nobuzáiyo. Zibáye tuáñr hákikot hoói fare, tuñí hókot asó, hók hoór, hók gorór, yárbaade yó báhana loi tuáñr loi guccá ói boói táikke de óile, íbare razi goríbar kucíc nogoríba. Zibá tuáñr dilottú niyoli giyói, nozorottú fori giyói, íbare honódin notulíba. Ar zindigit háyator mazé tokolif aiccé de óile nodhoraibá. Ar ze manúiccúaye, ze fúañijjúaye tuáñre muckilot, perecanit, dukkór mazé sáñt diyé, híbare honódin foórai nofelaibá. Ar zibáye muckilor mazé tuáñre sáñt nóde, aró dukkót felai diyé, híbare honódin fúañijja, egana, koum, faijja nobanaibá. Maincór háyator mazé eggúa endilla wokto aiyé dé, ar zonoré cíkayot gorónottú aró nizam mari tágon bicí behétor. Kiyólla? Zattú tuáñr cíkayotor zoriya, tuáñr dukkór kahánir zoriya, tuáñr perecanir zoriya honó forók noforedde óile, tuáñr hotágin, tuáñr ehésas, tuáñr nozoriyagán bekar félai diyó dé híyan. Motolob, tuñí hók goródde híyan, hók hoiyóde híyanor golot motolob niyalaiyé dé óile, manúic íbare sófai diyaré tuáñr woktóre borbad nogoijjó. Aijjar zoruri hotá óilde, goto hailla 6 tarikór din Arkanor Búsdongor elakattú sairgúa manúic loiyaré intarviu goijjé uggúa Mogor midiya DMG ye. Intarviu íba takriban ehón Arkanot Mongdu Búsdongor mazé soledde douror uggúa boro fílim. Fílim híbar mazé sairgúa maincóttu zubani ekerar loiyé. 2016-17 lóti 2024-or bútore soillé dé tamam kaháni beggúlunore ekkattha gorí sóoçor mazé fílim híbare banaiyé. Fílim híbar híro yó Mog bagi, fílim híbar dhairektor ó Mog bagi, fílim híbar gundha yó Mog bagi, ar fílim híbar mazé adigari goijjé dé sairjon híin óiye dé Ruáingga, híin Ruáingga noóile yó Mogor Ruáingga hísafe duniyar muúntu ainné. Ar fílim híba kaháni híyan lambá óile yó Mogor hoikkán hotáre duniyar muúntu pec goijjé dé ekkán. Ruáingga revolucon dhái zedún asé beggúlun ehón Bormár hókumot loi mili giyé goi, ar Arkanor mazé fitna fosad gorédde sirif Ruáinggar hátiyaror dhái, Ruáinggar fridom faitar revolucon dhái ókkolore foóila kosúri, dusára kosúri diyé dé ehón Arkanot asé dé Ruáinggaye honó revolucon nosár, ar Arkanor mazé fitna fosad beggúlun Ruáinggar revolucon dhái ókkolólla bóliyaré óiye dé híanoré keliyar goijjé. Motolob, manúic híinor hotá mutabek Ruáingga zati Arkanor mazé aró hotó bosór duk faibóu, ar Ruáingga zatir tokdirot nosífor mazé honó hók asé né, azadi asé né, yián buzílote bicí asán óiye. Motolob, 77 bosór baade Ruáingga zati zaga uánot foóñiccé, ze zagat Ruáingga nizoré nize fanít dhufi fáñci hái mori zoongói zaga híanot. Motolob, ar dhákottú híin hítarar kosúri noó, hítararé bolazuri guli dóriyaré hoó faiyé, gorá faiyé. Motolob óiye dé, yiántu mac der mac age hodún Ruáinggar lidhar ekthibis ókkol, ziín bicí nami dami Ruáingga koumor bútore PhD, LLB dhigiri hóldhar manúic ókkole yó hotá yían hoóil. Arkanot asé dé Ruáingga ókkole honó Ruáinggar hátiyaror azadir dhái, revoluconor dhái nosaá dé híanoré foóila nami dami manúic híine keliyar goijjé. Yárbaade ehón goto hailla Mog bagiye banaiyé dé fílim híba Mogor DMG midiyaye rilis gorí diyé dé. Duniyar mazé ekkán hotá asé dé, maiyafuaindór lebas, forda, hásfirone hoikkán cis ehsas gorí dé. Foóila, Maiyafua híbar bafor torbiyot, maiyafua híbar maar ehésani, maar hándani. Yárbaade maiyafua íbar báiyor gairoti, yárbaade maiyafua íbar zamair morotgiri, iínoré fehecán gorí fare. Solodde ehónor duniyar douror mazé manúic thiañ ola, foicá ola, dón doulot ola bonibólla bóliyaré bicí dhoilla ham ókkol goré. Kessú maincé iman bisi foicá hamar, ar kessú maincé gairot bisi, ar kessúye ijjot bisi. Ar hodún manúic asé, ebbere fírir mazé besa zagói dé manúic ínottú kessú hásel noó. Ehón ziín Ruáingar tokdir, Arkanor azadi, Ruáingar hók mithái féledde manúic asé, híinottú beci sá kessú no kessú hásel óibo dé asé, ziín dec bidecór mazé. Ar hodún manúic asé sirif tabber tabbe giri goré dé, fírir mazé besa zagói dé, híte kessú loóto nofar, hítar uottú 15 zon asé, kessú faileyó hítare háfeler, mogor ite sirif uitaroré himayot gorí gorí, uitaré soport gorí gorí aré nizor zindigiré borbad di féler. Akseriyot Ruáingar zatoré, Ruáingar somajoré borbad di féledde héndilla maincé. Zetarár mehénnotor borbadir sobob aijja duniyar muntu ar hál goríbar honó wokto thaim nái. Thaim 70 bosór guzori giyé goi, 60 bosór guzori giyé goi. Hé hán buzódde óile yá ar buzíbo noó, yá ar buzíbar thaimó nái, ar toó buzódde óileyo honó faidaye noóibo. Kiyólla ze cis átottú giyé goi, yíanolla buzí baade kimot, yíanor zani baade afsús goré dé, yíanoróttu aró boro afsús ar nái. Hétolla hás gorí 2017 mazé ze wokto moukagán aiccé, yíanoré borbad dibolla nizor zator bútottu endilla hodún dhái uçí giyé goi, endilla hodún manúic uçí giyé goi, ziín loi 2016-17 honó motolob nuaiccíl, sirif Ruáinga koumor uore azab musollot ói é manúic íin aigiyé goi. Gelde 8 bosóror bútore Ruáinga zatiré e zagat foóñsai diyé, ze zagar mazé yár age Arkanor hístorir mazé zomin zailói Ruáinga koum accíl, Ruáinga koum zailói goi Arkanor zomin accíl, e hálotot accíl. Mogor ehón ekkuare manúic íine Ruáinga koumor nosíb tokdirottú Arkanó giyé goi, Ruáinga koumó giyé goi, e hálotot liaiccé. Sirif yár age mehénnot tágileyó, mogor 2023, 18 tarík januari, Noumellen ziro pointottú loti cúru goríyaré ehón der bosóror bútore honó woicá sára Arkanor Ruáinga koum loiyaré eto boro ducmoni hásel goijjé, duniyar mazé honó dolil misal nái. Motolob, aijja zodi hé ducmonigán e Ruáinga zatir uore manúic iíne nogoittó bóliyaré, ehón aiccé dé wokto ibár mazé Ruáinga koumor hókolla, Arkanor azadilla manúic íin uggúa uggúa etem bum bonitó, ze manúic 1500 foijjonto Bangladecór ziyólor mazé fol boni, atur boni nizor zindigi borbad di féler. Aró cót cót manúic cóhid gorí félaiyé, házar házar manúic decór baár kúle doriyar lain bái rasta ziyán faiyé híyan bái niyoli giyé goi. É sirif Ruáinga koumor zalem koumi gobdar ókkolor dhóre jan basaibár niyot loi hodún jan hárái félaiyé. Aijja manúic íin tákito bóliyaré wokto ehón zibá aiccé, híbar mazé e zalem Mogor jenosaid kotole amottú aijja lak lak Ruáinga ókkolóre basái faittó, Arkanor azadiré Ruáingar hátot aní faittó, Ruáinga koumor hókkoré Ruáingaré dehái faittó.